Teadus on endale teadus endale küsimuste esitamine ja nendele vastuste leidmine võib-olla. Mart, ma ei olegi isiklikult teadlane, vähemalt ma ei ole ennast sinna kanti veel registreerinud. Kas on teadlase tüüpi inimesed ja koolis ja õpilase tüüpi inimesed? Pigem nagu ei ole õpilane ja ei ole teadlane, vaid pigem on nagu õpilased nagu jaotuvad nagu huvide järgi erinevatesse rühmadesse. Et ühed on niisugused nagu teadlased, kes nagu, kelle meeldib asju uurida, teised on need, kes organiseerivad seda ja kolmandad on üldse need, kes teostavad näiteks seda. Mu jaoks on teadus see, et ma pean küsimustele vastama või mingit asja lahendama ja jalgpallis ainult see ongi. Teadus on see, mis ma teen enda jaoks teadlust nagu olevat. Mu jaoks on näiteks arstiteadus ja bioloogia ja keemia on põhilised, millega ma tegelen. Sa oled teadlane? Omas väikses maailmas, ma arvan küll. Milline on see teadlase maailm? On hästi tegevuserohke ja kogu aeg on vaja mõtelda igasugustele huvitavatele küsimustele ja siis lahendada neid. Ja lõpuks, kui saad selle lõpptulemusi seda, mida sa tahad, siis tunned niisugust eriti head rahulolu. Kas õpilase maailm kuidagi ei nürista seda teadlase maailma? Nüristab küll, siis ma pean tegema igasugu asju, mida ma ei tahaks teha ja see aeg, mis ma saaksin kulutada enda uurimusel, selle ma pean veetma siis näiteks saksa keelt õppides. Kas teadus saab lahendada kõik meie ees seisvad probleemid? Maailma ees, Eesti riigi ees, sinu enda ees? Ta oleneb jälle teadusest, kuidas igaüks meist endale teadust nagu defineerib. Arvestades seda definitsiooni, mis ma alguses andsin, siis praktiliselt kindlasti saab. Aga kui arvestades seda legendaarset teadust nii-öelda, see, kuidas nagu teaduslikult see defineeritud on teadus, siis ei saa kindlasti mitte. Kas teadlane on tark? Jah. Kas tark oskab endale valida kõige parema töö? No võtta jälle oleneb, kuidas tark oled, aga ei.